So, amo ini hiya an part 3 han akon mini vlog as a full-time mom. O, di ba? So, ini yana nga vlog kay naglilimpyo kita, nag-general cleaning kita hini nga ha amon balay. So, ini, han morning, han akon part 2 nga vlog, kon nagkita kamo hadto han part 2, naglimpyo ak han amon kwarto, nag-general cleaning ak han kwarto nam. So, naglilimpyo talaga ak once, it's either once a week or every 2 weeks, depende na la it ak mood. Pero talaga naglilimpyo ak hito, nagma-mop ak. Tas pag naglilimpyo ak, gusto ko kasulok, ngada hit kasulok-sulokan, maglimpyo iton. Kay nadiri ako may mga tapo-tapo. Kay maaram naman kamo, may-ada ako allergy rhinitis. Gikukuri talaga it nga sige it im hatsing, sunod-sunod ka, naghihinatsingan ka dara it alikabok. So, amo ito gusto ko malimpyo permi, permi kita nagtatrapo. So, ini, naglilimpyo na ako. Human naman ak kanina nga aga, tapos naman ak maglimpyo han kwarto. So, yana an sala naman. So, amo ito niya. Maupay na la aday ate, nabuligan ak pagliso-liso it nga mga sofa. Kay it nga sofa medyo mabug-at. So, kailangan ko talaga hin kabulig iton. Nagtatagaktak na dida it ak pawis, o. Kay kasulok-sulokan talaga. Siguro dara it ak OCD na, OCD ba iton tawag ito? Obsessive compulsive disorder, it nga masyado kakuti nga maarte. Di gud hiya maarte, siguro sa kamalimpyo la ba. Gusto niya malimpyo tanan, it nga waray mabibilin gud nga tapo-tapo, o, di ba? So, tapos na kita dida magsilhig, sunod naman is magma-mop na ak. It nga mop, padara ito han akon sister-in-law. Maupay hiya nga mop, kay may-ada na hiya tubig, kumbaga, mag-i-spray-spray ka la, bubutangan mo la hiya hin tubig, pupun-on mo ito hiya, tas bubutangan mo hiya hin 3 cups hat nga sabon. Basta maupay hiya, mahamot hiya nga sabon. So, spray-spray mo la hiya, tapos amo mop naman. Ngan madali la hiya magmara. O, di ba? After ko mag-mop dira, gin-electric fan-an ko la it hiya an salog. Tapos pagmara, amo na iton. Babalik na it kuan. So, amo iton hiya na, sige na ak mop iton. Gin-fast forward ko la iton kay grabe, pira it ada, mga 30 minutes, 15 to 30 minutes it paglimpyuhon dida kay gusto ko talaga ngada kasulok-sulokan malimpyo. Pati an luyo han TV, ginlimpyuhan ko iton. Para talaga waray tapo-tapo. Kay siyempre may baby man kita. Makuri man it may baby kay sensitive man it hira it mga alikabok daman. Tapos nadiri gud makit nga may mga langaw. Kay danay damo it langaw dida nagkakasulod. So, iton nga spray, I mean nga sabon nga ginagamit dida hit pag-mop, nakakabulig it hiya pagtaboy hit mga langaw. May-ada gihap mga nagkakalupad-lupad nga insekto nga ambot hain it tapit, tas may-ada gihap parang bukbok nga tikang it rice mill. Nasulod dida an nangangagat kan baby. So, kailangan talaga permi ka magma-mop. So, amo iton. So, hapit na kita dida mahuman. Sakto ba? So, nag-istorya pa kami ti ate dida kay dida han ligid han, aw, han luyo han TV. Medyo alikabok pa it dida. So, akon pa it hiya ginsiphigan pa. Siphid, siphid, dahin ma-mop gihap. Maupay talaga it balay nga malimpyo, in fairness, kay di man kita maaram, may tigda la nga nabisita. Siyempre, it mga bisita, it first impression hito nira, masugad daw malinis balay, so malinis gihap it nangungukoy, di ba? So, tapos na kita naman limpyo, iginbalik ko na an mga floor mat. Amo ginbutangan ko an floor mat dida, kay baby, pirmi dida natambay it sala. So, protection gihap ini kan baby kay maluya na para di mauuntog it iya ulo. Kon matumba man hiya, at least diri masyado makuan iya ulo hit semento. Ngin mataghom gihap it semento, so maupay na la it may floor mat. Ito. Ano na hi baby, binalik na, nakadto hiya han kwarto nira iya nanay. Hinkaptan la anay nira. Gusto niya magpasakmay ha ak, pero kay tapo-tapohon pa man ak, nasugad ak niya na la, kay waray pa ak iton karigo, nga hindamo pa it ak tapo-tapo dida. Yun lang, guys, ito lang po yung mini vlog ko. Subscribe, guys, to my channel kung ganahan, kung gusto pa niyo magkita it ak mga videos nga waray man kabulohan. Charot. Yun lang, guys, amping mo tanan.